Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen arjupon Cek Fubang a polling center along APHLC pen radamai kangni. West Karbi Anglong Socheng constituency arlo Cek Fubang a polling center along All Party Hills Leaders Conference pen radamai pedopon. Bangso along APHLC Central Committee pen lamjai sarpo angtong ing tikathar chetongdon lapen arisang hopen chenglok Socheng constituency of Harman APHLC asong klembang fubida singteron anparta All Party Hills Leaders Conference asong aphan jesemet aning kachit hithip abang fubang phiatum chetongdon renti. Lapuang tong ing tipen ajok kedam tangarni PGR VGR along le Harman RD dojot pen kachesong pon aputhak litsong rong pharaphan BJP atum pen alang limepi ke kai pon sedabangke alang litum kamatha kangde thektik lapen alang limepi kai pusita nahok ta ledam de lapen lapuson ke claim ke kemisen kali athe alang li nahok a political party asong penle kachesong puta kali bonta alang li inut khea Harman se kachesong lapen halapu MLA Dorsing rong hangaphan kachesong ara datum pen alang li mepi ke kai ponang kok athelake alang li kachesong ara datum aphan lamjuno mate ani hu ke dopura karbok dona jok puta APHLC lamjai sarpo pena jok lamthe peklang ponthu Karbi Anglong kali India afurki mo long le lang dam posita lapuson opposition aphan ame phi kai dut matangte non ke opposition ta kali lit song phar ka hai ke lang li opposition puli ki bume ta kali alang li bangke non mangke rap jongjong na athema kudani asong nong kem bom puta kali la sil tapuson son jongjong aphan se mi phi kai dut po bange BJP a sarkar tum la anakang dugluma po bang sinili pui la anakang dugla po anaka phere English pen covered pusi pula po anaka phere luma jongjong abang fu panta mi phi kai kanang sia bangke kaso poron nilipin po poning tung ke damtang Karbi Anglong arlo Karbi Anglong Autonomous Council pen tet appointment apu thak tet aboring apa sai ki pi hot kopini aron re dokok po joine pen bihari tum CM tuliram rong hang ame phi kai dut ta theklong do BJP party tum lam ithebang ningje loma council kachari tum lam ithebang ningje loma ningje je da enon emethang de phanambang alang tum bang mi phi kai dut la ta thang pota gali athe lam alam kiri bangke MLA Dorsing rong hang si kiri mati pibola mi phi kai bangke athe ma kache songara da phan ingcham la pen ani hu chiri bu da po asupose mi phi kai gente thang bak bele kai gali mati te non BJP tum rong phasang ho ame phi kai ke kupelam the pen lo rara phan kupini akenang sor alam betong kai ma pini PGR VGR eviction claim nangji pu penle kumane ame phi kai son the tho rar tum che to duni he ba ningarong duni he non ke thang bak be lam pen se ame phi kai thang athia bi pinu se kai la sila bangke ko pulom pu amu ke bang ve la pen thang akenang sor ave pusin non ma ke tunang kok ko so ame phi kai bangke Mining Zone Displaced Resident Welfare Committee MZDRWC atumpen pherang kemai kangnipon Nijang Karbi Anglong lakhai si doram la constituency ka parlo harlong arong maker harsing rong hanga hemalong Mining Zone Displaced Resident Welfare Committee atumpen pherang kemai kangnipon Sonsi pini labang so pherang kemai kangni ponalong Krishna Teron duaram la mojadar anparta advisor MZDRWC Committee Mongol Syncro Maipu MZDRWC Harsing Rohang Secretary MZDRWC Hemarikro Vice President MZDRWC anparta rongalong SGB rongasar thetum pen chenglok mekaratum chitongdon renti Jasmet pet pen pini labang so pherang kemai kangni ponangkok lake non malom labang so harlaka hawaralong mining department pen harlong kipur ponchialong rongara ratumalong le aparman mate land compensation saike claim pialong madu sitame kapasik sak dunde de jiaphan lapen thu labang so harlak arongara ratum labang solong le aparman kerengji awar sayaphan KAC pen mate government atum pen mission awar cykelong ponchi aphan lahaya phaksi pini bangso pherang kemai phaponlo son thaksi inut banghini atum labang solong le amen pen mate land pata join pen ronga soraphan pata nangselam pipo po amen pen tangka ke hang tap mate ronga soratum aphan kachene katum dokkok palam arjulong si ke claim klede ji aphan se tami bangso pherang kemai atheng no along pen chuningri pedoponlo
lapen son thak thak si labang solong liana mati land compensation kelong jialong hong pen mati ang tanamunit nang chijok dunlong lepasi committee arada tumpen lamthi chepeklang ponrenti amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news Eklem akorte tumphan akiro pila dia tum kacup pen ang tum nang kahomri napale dun tu thekapot ang tumphan rola athe pini ningkan suri ni ra ingkorapho arkoi achiklo ni phai kretroksi nildum dak secretary ahem teko bolong nildum pini labangso fresh meat itu ponangkok alam theke la phelo je nitum 2021 la bangso mining zone displaced welfare committee la bangso mahang pat theklo 2023 nitum fresh bit ta mehala so dolo lason sinitum committee amahang pat hek det pen nitum social media hong jai dong tabe nitum la bangso committee pacetak lo la det pen nitum la bangso committee nitum ing tangkring nang ji pen nitum la bangso NGO madal bangso committee tamen niltum registration hirtuk itu lo bangso registration tamen niltum celong atlo lade pen committee niltum lo bangso committee niltum hanpak langkop niltum lo bangso committee lo ke mining zone displaced resident welfare committee MZDRWC niltum lo bangso committee amen lo la bangso committee nitum already registration alu tamen nitum nang lihat lo la penajok si ladak hawar rong trok si la bangso gitulah so project mate industry lake la so industry ke lake hidung industry lo athe nor isang bong pendak second asam lo mai tum dak Karbi Anglong along ri itum harlak jasira la so hawar long si dak la so industry mate so project non banglo alang tum non mining kuri bom lo la si Durgapur lapen Kharagpur long pen te ABC akethe industry lang ada la sil tu bangke la so industry along itum dake hakku pen da bedak hemrit ka chubuchi ingnam ajo gitu pen non an ke itum dak kaduk abe amikar tame penangan dolo adon aphai da penangan chan lo lasi labang so area phan ke ilutum Karbi Anglong Thomas Council CM ke hai tame lapen revenue department ke hai tum tame itum han kang hon penajok si niltum dak longle pota apran ke exunia pota si chot kai shot sitame pinianiang abang ke CM sara ke hai kang hon penajok itum committee pen si itum labang so file move lo laso committee nitum ke move penajok si alang tum nitum han pota order tame nak pilo non ke miadi pota nang pachiot rom rep lo adon tin lipu staff hinoding lo la sidak bang ke pota ke kelong si ke ong lo la sinon hem chair hem plak ke re dola hala tum phanta me aku tum la aku next bang ditum la claim paksitang edji phang si tum non committee pen sik pon bom lo la pen ditum bang ke la bangso committee pipo si pathir nang kok ma ditum thir thipen pipo si tum archap nang kok ma putang te ditum athedak methang along ri methang arong barim ba methang dak ido ke thak la kadu ko adon tin ame kar tum same dak hawara tum kisung along ni tum karjap duni masil bangso committee mahang pathek pan la so committee pena jok si niltum compensation sitame niltum kelong edjep ha niltum la dak so committee pen si niltum arjapo la pen niltum higher authority tum niltum han nang hang lo putang te niltum la so committee pen niltum so committee tim men si niltum hadak tam si niltum arjap tang pohara niltum men si la dak hawara rata kisung ko pipi ma hala so ban niltum si aku la so committee hoi pen si niltum che place ko lalo la pen la dak penaan ali kasian tadu penaan ali kasian mane niltum arjulong niltum mane on spot bang along lelang he sitame kapre pen niltum han ethan pachini bang du je komane ke ladaka harlag jasra laso project area along liamen pen lak isian tak en bang duk
nih laki sian tak kena bang do lasi hala bangke komane korte komane nang jira tum iklem tum bang talang tum mat haba mi pen siklem nang po lapen hala ki pidun dera tum bang stame nang tu apota kelong le lakini la so komiti pen tum kana daya ta chen responsible be la so komiti long ke je amuka fansinil tum la bang so patanang pipo amen pen komane alang tum kipidun tangka maha kipidun do tahay menit sami ditung labang so komiti hoi pen bangke ditung responsible lagi lapen ke nitung labang so press meet pen apa cibi bangke la pulo hong pen antan pen dak komane dak competition long opo aning kamat hapen ladak long li kaciyor ba long li ahem pu rong gambura tum pan arjipin pen dak sorkaman tum da tado alang tum pen cini pin pen lapen nil tuma komiti hoi pen thang nulis sabi pin pen yang si alang tuma dak potat olai pijoi kopi de claim pusame hala bangke itu longli tek kontek the cholo gadi asinon mojadar hai Simulua TLP School along Boro Beaver Joint Annual Conference Arnisia Pharman Mai Pedopon Lason se ar koini phai kre troxia da por bhai troxi pen mai pangcheng ponsi arnikang sam por bhai phoan Bodo Annual Conference Pedopon lo labang so jai mekalong mai chi pahem phupon Gopal Dai Maria hin pensi mai chari pon lo bangso mai along Beaver Joint Annual Conference Pedopon along Troxy Organization BAC APSU BSS KS ABWWF Duba ABEF Duba atum chingrom pet pen pini pholoni Simulua TLP School along Arnisia Pharman mai pidopondo lapen pini bangso mai along mai charipon Gopal Daimari Chophaluhi Billy Mohan Khaklari Bodo Frontal Organization Bibari Regional Committee lapen ongdung man penkidu aluhi atom chetong donsi none prangko sonsi jingthur lapen ki claim kidam nangjima mission alam chethan chumumpon বিবারে আঞ্চলিক কমিটি এপসু লগতে আমাৰ যিসকল নতুন আছে গাঁওবুঢ়া সকল আছে সাহিত্য সভা আছে মহিলা সমিতি আছে সকলোবিলাক মিলি আজি বছৰেকীয়া অধিৱেশন অনুষ্ঠিত হৈছে এই বছৰেকীয়া অধিৱেশনৰ আজি এই মুহূৰ্তত যুটীয়া অধিৱেশনটো হৈ আছে তেওঁলোকৰ ইয়াত তেওঁলোকে ডেলিগেট বহিব কছাৰী সমাজৰ ডেলিগেট বহিব সাহিত্য সভাৰ ডেলিগেট সকলো একেলগে বহি এই অঞ্চলটোৰ যিখিনি সমস্যা সেই সমস্যাখিনি একগোট কৰি জিলা পৰ্যায়ত লৈ যাব সেইখিনি কেনেকৈ সমাধান কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে জিলা পৰ্যায়ত প্ৰস্তাৱবিলাক লৈ গৈ জিলাৰ লগত আলোচনা কৰি কেনেকৈ সমাধান কৰিব পাৰে তাৰ এটা মানে চিন্তা এইখিনি মই ধন্যবাদ জনাম আমাৰ বিবাৰী আঞ্চলিক কমিটিৰ সভাপতিসকলক তেওঁলোকে আহি অনুৰোধ কৰিলে যে এই যুটীয়া অধিৱেশনৰ যেনেকৈ মানে মিটিং অপেনিং কৰি দিব লাগে সেইকাৰণে মই চমুকৈ তেওঁলোকৰ মিটিঙত মানে আজি আৰম্ভণি কৰি দিলোঁ তাৰ কাৰণে মই তেখেতসকলক ধন্যবাদ জনাওঁ Third Inter MSc Cup Dhansiri Karlitang Sailendra Burman Hasnu Memorial Indoor Stadium along Kepathupon Pini ar koini phaikre troxiarni Third Inter MSc Cup Singhason FC Lapen Dhansiri FC ang bongsi Pathupondo Bangso Third Inter MSc Cup Kepathupon lake Karlitang Sailendra Burman Hasnu Memorial Indoor Stadium along si Pathupondo Pupuang bong Pathupon Pen Singhason FC atum ball pumni pen Dhansiri FC aphan thaponsi Singhason FC atum chepahai pondatlo Bangso along aluhi amana pengpen Dhansiri local MSc Anparta KAC EM in charge of agriculture DRDA Tilotoma Hasnu Sitame Chitong Don Pen RDGP Dunsi Ingsam Jin Pen Pathu Pejotpo